Minu ees on FC Flora paremkaitsja Märten Kuusk, kes teeks palju õnne. Esimene värav FC Flora särgis. Räägi, mis muljed see värav sinus tekitas täna? Aitäh, et väga, väga hea tunne on ikkagi, et esimene värav on ära löödud ja on vaja postil tort teha, et eks midagi ja sama soimus jätkata. Räägi täna natuke sellest mängust, kindlasti see 10-0 võit vast head emotsiooni ju selles osas ei tekita, et ei ole kindlasti soov kunagi kedagi nüüd nii suurelt võita, aga mis selle klassi vahe täna siin väljakul sinu arvates tekitas? No võibolla üks võibolla ongi siuke pool amatöör satse, et ja meie oleme ütleme see professionaalne satse ja me ei tõesti ei oodan nii suurt nagu klassi vahet siin, et me ootasime, et raske mäng on, et valmistusime selleks kõvasti, et nii suurt ülekaalu ei oodanud, aga vahel on tore ka väravad nii palju lühi, et miks mitte, aga samas Eesti liigale nii hästi ei mõju, et tahaks nagu raskemaid mängi, et aga nii see on praegu. No Florale 14. Järjestikune võit Premium liigas, täitsa uskumatu tegelikult selline järjepanu võitude kogumine, olete jätkuvalt tabeli liider, nüüd ees ootamas ju mäng Nõmme Kaljuga kodus, mis arvad, kas suudab Flora seal oma võiduseeret jätkata? Eks muidugi tahame jätkata seda võiduseeret, et võtame mäng mängult ja usume seda, mis me teeme ja loodame, et ka võit tuleb sealt. Suur tänu selle intervjuest, Märten.